Embrace the journey, every step counts. Omfavn rejsen. Hvert skridt tæller. Curiosity unlocks new worlds. Nysgerrighed låser nye verdener op. Your effort today, your success tomorrow. Din indsats i dag, din succes i morgen. Listen with your heart, speak with clarity. Lyt med dit hjerte. Tal med klarhed. A little progress, every single day. Lidt fremskridt. Hver eneste dag. The greatest discoveries begin with a question. De største opdagelser begynder med et spørgsmål. Connect with kindness, always. Forbind med venlighed. Altid. Patience is your superpower. Tålmodighed er din superkraft. Unlock your potential, bit by bit. Lås dit potentiale op, lidt ad gangen. Each word, a bridge to understanding. Hvert ord, en bro til forståelse. Bold steps lead to new horizons. Modige skridt fører til nye horisonter. The world opens up with every conversation. Verden åbner sig med enhver samtale. Be brave, be curious, be you. Vær modig, vær nysgerrig, vær dig selv. Small victories build great confidence. Små sejre bygger stor selvtillid. Embrace the challenge, grow stronger. Omfavn udfordringen, bliv stærkere. Your voice matters, let it be heard. Din stemme betyder noget, lad den blive hørt. Never stop learning, never stop exploring. Stop aldrig med at lære, stop aldrig med at udforske. A moment of effort, a lifetime of reward. Et øjebliks indsats, en livstid af belønning. Connect deeply, communicate openly. Forbind dybt, kommuniker åbent. Every new day, a fresh start. Hver ny dag, en frisk begyndelse. Courage grows when you dare. Mod vokser, når du tør. The beauty of language is connection. Sprogets skønhed er forbindelse. Keep pushing forward, don't give up. Bliv ved med at skubbe fremad, giv ikke op. Your mind is a garden, cultivate it. Dit sind er en hag, kultiver den. Wisdom comes with practice. Visdom kommer med øvelse. Celebrate every milestone, big or small. Fejr hver milepæl, stor eller lille. Open your mind, open your world. Åbn dit sind, åbn din verden. Language is a key to culture. Sprog er en nøgle til kultur. Believe in your progress, however slow. Tro på dine fremskridt, uanset hvor langsomme. Speak from the heart, with intent. Tal fra hjertet, med intention. The journey shapes you more than the destination. Rejsen formerer dig, mere end destinationen. Every challenge is a learning opportunity. Enhver udfordring er en læringsmulighed. Empathy builds bridges between people. Empati bygger broer mellem mennesker. Focus on the next word, not the whole book. Fokus er på det næste ord, ikke hele bogen. Your dedication fuels your dreams. Din dedikation driver dine drømme. The power of listening is immense. Lytningens kraft er enorm. Be patient with yourself, learn with joy. Vær tålmodig med dig selv, lær med glæde. New perspectives await your discovery. Nye perspektiver venter på din opdagelse. Confidence grows with every attempt. Selvtillid vokser med hvert forsøg. Embrace the silence, hear the meaning. Omfavn stilheden, hør meningen. Embrace the journey, every step counts. Omfavn rejsen, hvert skridt tæller. Curiosity unlocks new worlds. Nysgerrighed låser nye verdener op. Your effort today, your success tomorrow. Din indsats i dag, din succes i morgen. Listen with your heart, speak with clarity. Lyt med dit hjerte, tal med klarhed. A little progress, every single day. Lidt fremskridt, hver eneste dag. The greatest discoveries begin with a question. De største opdagelser begynder med et spørgsmål.
Connect with kindness, always. Forbind med venlighed. Altid. Patience is your superpower. Tålmodighed er din superkraft. Unlock your potential, bit by bit. Lås dit potentiale op, lidt ad gangen. Each word, a bridge to understanding. Hvert ord, en bro til forståelse. Bold steps lead to new horizons. Modige skridt fører til nye horisonter. The world opens up with every conversation. Verden åbner sig med enhver samtale. Be brave, be curious, be you. Vær modig, vær nysgerrig, vær dig selv. Small victories build great confidence. Små sejre bygger stor selvtillid. Embrace the challenge, grow stronger. Omfavn udfordringen, bliv stærkere. Your voice matters, let it be heard. Din stemme betyder noget, lad den blive hørt. Never stop learning, never stop exploring. Stop aldrig med at lære, stop aldrig med at udforske. A moment of effort, a lifetime of reward. Et øjebliks indsats, en livstid af belønning. Connect deeply, communicate openly. Forbind dybt, kommuniker åbent. Every new day, a fresh start. Hver ny dag, en frisk begyndelse. Courage grows when you dare. Mod vokser, når du tør. The beauty of language is connection. Sprogets skønhed er forbindelse. Keep pushing forward, don't give up. Bliv ved med at skubbe fremad, giv ikke op. Your mind is a garden, cultivate it. Dit sind er en hag, kultiver den. Wisdom comes with practice. Visdom kommer med øvelse. Celebrate every milestone, big or small. Fejr hver milepæl, stor eller lille. Open your mind, open your world. Åbn dit sind, åbn din verden. Language is a key to culture. Sprog er en nøgle til kultur. Believe in your progress, however slow. Tro på dine fremskridt, uanset hvor langsomme. Speak from the heart, with intent. Tal fra hjertet, med intention. The journey shapes you more than the destination. Rejsen formerer dig, mere end destinationen. Every challenge is a learning opportunity. Enhver udfordring er en læringsmulighed. Empathy builds bridges between people. Empati bygger broer mellem mennesker. Focus on the next word, not the whole book. Fokus er på det næste ord, ikke hele bogen. Your dedication fuels your dreams. Din dedikation driver dine drømme. The power of listening is immense. Lytningens kraft er enorm. Be patient with yourself, learn with joy. Vær tålmodig med dig selv, lær med glæde. New perspectives await your discovery. Nye perspektiver venter på din opdagelse. Confidence grows with every attempt. Selvtillid vokser med hvert forsøg. Embrace the silence, hear the meaning. Omfavn stilheden, hør meningen. Embrace the journey, every step counts. Omfavn rejsen, hvert skridt tæller. Curiosity unlocks new worlds. Nysgerrighed låser nye verdener op. Your effort today, your success tomorrow. Din indsats i dag, din succes i morgen. Listen with your heart, speak with clarity. Lyt med dit hjerte, tal med klarhed. A little progress, every single day. Lidt fremskridt, hver eneste dag. The greatest discoveries begin with a question. De største opdagelser begynder med et spørgsmål. Connect with kindness, always. Forbind med venlighed, altid. Patience is your superpower. Tålmodighed er din superkraft. Unlock your potential, bit by bit. Lås dit potentiale op, lidt ad gangen. Each word, a bridge to understanding. Hvert ord, en bro til forståelse. Bold steps lead to new horizons. Modige skridt fører til nye horisonter. The world opens up with every conversation. Verden åbner sig med enhver samtale. Be brave, be curious, be you.
Vær modig. Vær nysgerrig. Vær dig selv. Small victories build great confidence. Små sejre bygger stor selvtillid. Embrace the challenge, grow stronger. Omfavn udfordringen. Bliv stærkere. Your voice matters, let it be heard. Din stemme betyder noget. Lad den blive hørt. Never stop learning, never stop exploring. Stop aldrig med at lære. Stop aldrig med at udforske. A moment of effort, a lifetime of reward. Et øjebliks indsats. En livstid af belønning. Connect deeply, communicate openly. Forbind dybt. Kommuniker åbent. Every new day, a fresh start. Hver ny dag. En frisk begyndelse. Courage grows when you dare. Mod vokser, når du tør. The beauty of language is connection. Sprogets skønhed er forbindelse. Keep pushing forward, don't give up. Bliv ved med at skubbe fremad. Giv ikke op. Your mind is a garden, cultivate it. Dit sind er en hag. Kultiver den. Wisdom comes with practice. Visdom kommer med øvelse. Celebrate every milestone, big or small. Fejr hver milepæl, stor eller lille. Open your mind, open your world. Åbn dit sind, åbn din verden. Language is a key to culture. Sprog er en nøgle til kultur. Believe in your progress, however slow. Tro på dine fremskridt, uanset hvor langsomme. Speak from the heart, with intent. Tal fra hjertet, med intention. The journey shapes you more than the destination. Rejsen formerer dig, mere end destinationen. Every challenge is a learning opportunity. Enhver udfordring er en læringsmulighed. Empathy builds bridges between people. Empati bygger broer mellem mennesker. Focus on the next word, not the whole book. Fokus er på det næste ord, ikke hele bogen. Your dedication fuels your dreams. Din dedikation driver dine drømme. The power of listening is immense. Lytningens kraft er enorm. Be patient with yourself, learn with joy. Vær tålmodig med dig selv, lær med glæde. New perspectives await your discovery. Nye perspektiver venter på din opdagelse. Confidence grows with every attempt. Selvtillid vokser med hvert forsøg. Embrace the silence, hear the meaning. Omfavn stilheden, hør meningen. Embrace the journey, every step counts. Omfavn rejsen, hvert skridt tæller. Curiosity unlocks new worlds. Nysgerrighed låser nye verdener op. Your effort today, your success tomorrow. Din indsats i dag, din succes i morgen. Listen with your heart, speak with clarity. Lyt med dit hjerte, tal med klarhed. A little progress, every single day. Lidt fremskridt, hver eneste dag. The greatest discoveries begin with a question. De største opdagelser begynder med et spørgsmål. Connect with kindness, always. Forbind med venlighed, altid. Patience is your superpower. Tålmodighed er din superkraft. Unlock your potential, bit by bit. Lås dit potentiale op, lidt ad gangen. Each word, a bridge to understanding. Hvert ord, en bro til forståelse. Bold steps lead to new horizons. Modige skridt fører til nye horisonter. The world opens up with every conversation. Verden åbner sig med enhver samtale. Be brave, be curious, be you. Vær modig, vær nysgerrig, vær dig selv. Small victories build great confidence. Små sejre bygger stor selvtillid. Embrace the challenge, grow stronger. Omfavn udfordringen, bliv stærkere. Your voice matters, let it be heard. Din stemme betyder noget, lad den blive hørt. Never stop learning, never stop exploring. Stop aldrig med at lære, stop aldrig med at udforske. A moment of effort, a lifetime of reward. Et øjebliks indsats, en livstid af belønning.
Connect deeply, communicate openly. Forbind dybt, kommuniker åbent. Every new day, a fresh start. Hver ny dag, en frisk begyndelse. Courage grows when you dare. Mod vokser, når du tør. The beauty of language is connection. Sprogets skønhed er forbindelse. Keep pushing forward, don't give up. Bliv ved med at skubbe fremad, giv ikke op. Your mind is a garden, cultivate it. Dit sind er en hag, kultiver den. Wisdom comes with practice. Visdom kommer med øvelse. Celebrate every milestone, big or small. Fejr hver milepæl, stor eller lille. Open your mind, open your world. Åbn dit sind, åbn din verden. Language is a key to culture. Sprog er en nøgle til kultur. Believe in your progress, however slow. Tro på dine fremskridt, uanset hvor langsomme. Speak from the heart, with intent. Tal fra hjertet, med intention. The journey shapes you more than the destination. Rejsen formerer dig, mere end destinationen. Every challenge is a learning opportunity. Enhver udfordring er en læringsmulighed. Empathy builds bridges between people. Empati bygger broer mellem mennesker. Focus on the next word, not the whole book. Fokus er på det næste ord, ikke hele bogen. Your dedication fuels your dreams. Din dedikation driver dine drømme. The power of listening is immense. Lytningens kraft er enorm. Be patient with yourself, learn with joy. Vær tålmodig med dig selv, lær med glæde. New perspectives await your discovery. Nye perspektiver venter på din opdagelse. Confidence grows with every attempt. Selvtillid vokser med hvert forsøg. Embrace the silence, hear the meaning. Omfavn stilheden, hør meningen. Embrace the journey, every step counts. Omfavn rejsen, hvert skridt tæller. Curiosity unlocks new worlds. Nysgerrighed låser nye verdener op. Your effort today, your success tomorrow. Din indsats i dag, din succes i morgen. Listen with your heart, speak with clarity. Lyt med dit hjerte, tal med klarhed. A little progress, every single day. Lidt fremskridt, hver eneste dag. The greatest discoveries begin with a question. De største opdagelser begynder med et spørgsmål. Connect with kindness, always. Forbind med venlighed, altid. Patience is your superpower. Tålmodighed er din superkraft. Unlock your potential, bit by bit. Lås dit potentiale op, lidt ad gangen. Each word, a bridge to understanding. Hvert ord, en bro til forståelse.